Kgotso momamedi re thabeng ya Golgotha konyana e leketla pakeng tsa lehodimo le lefatshe ba neng ba mo thusa ba tsamaile konyana e hetla morao e sheba tsa leeto la yona leo le tsamaileng o hetla morao o sheba diketso tseo a di entseng re kopana le konyana momamedi hara lefifi dinaledi di ipatile mahlo mafika petsuhile konyana e a hweletsa momamedi ho phethehile eng ho phethehile badibi ba ntlafetse ho phethehile eng ba lepela ba botlukile ho phethahetseng difofu di a bona ho phethahetseng dihlotha di a tsamaya konyana e kgutlisetsa ripoto ntate o nthumile wa ka mosebetsi ko phethile ka ona jwale ntate mmeleng o babang mmele o qhathetseng komelong ntate nkutlwe ke o phethile ha ke na ditlhong tsa ho bolela kajeno hore ke o phethile momamedi kajeno lena mosebetsi o phethile hobane madi le metsi a tsholotse Golgotha kutung ya teng sediba se botse moetsadibi a ba ikina mamela kajeno Golgotha mosebetsi o santsane o phethiwa o hlwe konyana o reng ha phetha mosebetsi le Golgotha o re kajeno ke tlabana le wena o santsane ya phetha mosebetsi le kutung ya sefapano momamedi thapameng ena tsatsing lena nna le wena re entswe hantle re buletswe phatlalatsa kgoro ya lehodimo hobane kajeno matla a satane a hatiketswe kajeno lena menyako yene e kwetswe e botse ka baka utlwa ha moopedi a re honna ha ke re kgoro e a hana yena ka sebele o re o tla kena hobane kajeno mosebetsi o phethilwe momamedi wa ka ya ratehang ditsietsing tsa hao mahlomoleng a o kopaneng le ona tseba kajeno hle konyana Golgotha e lokisitse tsohle nna le wena kajeno re kopantswe le lehodimo nna le wena kajeno lenyora le neng le re tshwere re buletswe phatlalatsa utlwa moopedi a re lona ba nyorilweng tlong sedibeng mme ka hona sediba sena se butswe hore mosebetsi wa hae o tlo bonahale tlase lefatsheng ho phethehile tshwarelo re bone ho phethehile nna le wena kajeno re di bopua tse ntjha
hobane re hlatswitse mading a konyana kajeno. We work tall hobane ya re bitsitseng wa tshepahala. Tshepiso tsa hae ha di fetohe. Mohlomong ha o nkutlwe re ko hopotse ha moshe a tswa le setjhaba e kgepeta a ntse a lla jwalo ka nna le wena. Modimo moshe o ntenelang, moshe o ntenelang hobane ha e le nna nkekebe ka o lahla, nkekebe ka o tlohella le o thapameng yena. Mohamedi wa ka ya ratehang, mosebetsi o entswe wa rona Modimo a kekebe a re lahla, wa rona Modimo a kekebe a re tlohella, wa rona Modimo ke yona lesedi la maphelo a rona. O ka re ketsa hantle a re bulele mo o skwetsweng teng, a o tekele tafole pontsheng ya dira tsa hao. Ho phethehile, ho phethehile, ho phethehile. Mosebetsi o entswe ka Kriste morena wa rona. Amen.